¡Vamos!
internet. México primero. Segundo, Estados Unidos. Tercero, España. Y cuarto, Argentina. En Argentina están enojados porque me vine. En España están enojados porque llegué. Entonces, por eso que Estados Unidos y México ganan. A mi enamorada de Boston. A nuestro amigo y amiga nicaragüense. A México en general. Y a España también un poquito, ¿no? Bien. Soy el cantor. Soy el cantor. Le dije tiernamente, no tengo nada que perder, solo mi canto. Así que usted y yo podríamos besarnos, pisar fuerte la tierra, alzar, volar más alto. Ya sé que no es decente amar la vida tanto, que no es sincero, honesto quererla para mí. El infinito fuego que me será apagado, el inquietante deseo de me morir. Sin embargo, usted y yo podríamos levemente del abismo, crear todo el abismo por mi canto, aunque en verdad nadie lo quiera. Fuimos a comprar un vestido. Esta es la canción más realista que tengo. Fuimos a comprar un vestido y estaba todo cerrado. Y mi niña lloró tanto que inundó todo el poblado. Después ya, sin rumbo fijo, caminamos lentamente hasta llegar a una plaza y un poblado diferente. Aunque nadie lo permita, desnuda yo de bailar. Y para nuestra sorpresa, un ángel apareció con un vestido en sus manos que a mi niña regaló. Milagro, dijo la niña, y milagro dije yo. Se fue contento y al irse nos saludó. La niña y yo comenzamos a correr por la avenida para llegar a la fiesta con tiempo para ensayar.
era tan bello que la niña relucía y yo me puse a cantar como un loco de alegría. Y así bailando y cantando en la gran fiesta del pueblo recibimos un aplauso que jamás olvidaremos. ¡De gol! ¡Era niña hijo! Esta noche en la gran fiesta, aunque nadie lo permita, desnuda de bailar. Y para nuestra sorpresa, un ángel apareció con un vestido en sus manos que a mi niña regaló. Milagro dijo la niña y milagro dije yo. Y el ángel se fue contento y al irse nos saludó. Salamanca. Uy, no está Carmen Salamanca. Qué barbaridad. Bueno, no importa. He jugado de más. No, la llamo a Carmen. Porque este es el momento donde Carmen siempre cuenta algún chiste. Voy. Se creía que la llamaba para darle un beso. De Ultratumba, ¿de dónde viene? De Ultratumba. Ultratumba. Encantado. Carmen Salamanca, la chistóloga. Ahora que estamos en la intimidad, tenga cuidado, ¿no? Le dice un clítoris a otro. Un clítoris a otro clítoris. Me han dicho que últimamente no tienes ningún orgasmo. Y dice, esas son las malas lenguas. ¡Oh, Dios! No, venga. Háganos olvidar de ese chiste. Por favor. ¿Quiere uno políticamente correcto? No. Va una mujer al médico con un niño, con un bebé, ¿no? Entonces la enfermera le hace pasar y tal, y el médico llega y dice, ¿qué le pasa? No, que el niño está muy delgadito, que es que está muy delgado, que no. Y dice, bueno, a ver, ¿se alimenta con leche materna o con leche artificial? No, con leche materna. Y dice, a ver, señora, descúbrase. Va al médico, la señora se descubre, palpa. Hace un examen minucioso y tal, y dice, con razón el niño está flaco, si es que usted no tiene leche. Y dice, no, si yo soy la abuela, pero es que estoy tan contenta de haber venido. Pregunta que dónde es ese médico, vamos todos al médico. Ay, Dios mío, por favor. He jugado de más. He jugado de más. Quiero confesarme delante de la gente y
familia también. He jugado de todo y todo lo perdí. Le prometí a mi mujer serle fiel hasta la muerte. Suerte me dijo, si pudiera desligarte de tanto compromiso y amarme con locura, su suerte te daré. Si pudiera desligarte de tanto compromiso y amarme con locura, su suerte te daré. Creía cuando el 9 salió. Y para darme ánimo, me dijo, juega el 9. Y yo no le creía cuando el 9 salió. Tuve ganas de amarla, hasta la muerte. Pero dije con rabia, soy fiel a mi mujer. Con rabia, muy bien a mi mujer. La suerte rechazada por mi visión moral. Besó mi frente y dijo, serás un perdedor. Por mi visión moral, besó mi frente y dijo, serás un perdedor. Si pudiera desligarte de tanto compromiso y amarme con locura, no suerte te daré. Entretiempo los hacemos por si alguien quiere cantar, bailar, ¿no? Contar algún chiste, puede hacerlo. No fue París, fue Buenos Aires. Bravo.
fue feliz, fue Buenos Aires la que me vio nacer. Por eso no me asusta el movimiento, soy del tango, la brisa que se mueve al arrastrar los pies. El hombre que murió a la mañana siguiente para verla bailar. La cintura de plata que se quiebra. Soy del tango, los perros ecuménicos. De cual tonto solojo que ladran a la luna cuando en las ceras hace la mara del portal. Una daga de miedo se clavó en su garganta, una daga de celo la condenó a morir. Un hombre enamorado de otro hombre, una daga de horror que si amarla la mató. ¡Abre! Que te bate la justa cuando la justa duele, que no comparte nunca contigo el ganador. Casa no vive nadie. Y el borracho dice, y la luz del primer piso. El borracho hace un examen médico, le hace un análisis de sangre y el médico le dice, tiene el 98% de alcohol en sangre. ¡Puta, el maldito hielo! Bueno, vale. Mientras te espero en el bar.
que nadie pueda dudar que he venido a trabajar. Un poema melodioso que te arranque alguna lágrima, así no podrás dudar que mi deseo te ama. Y de volverte a llegar, tal vez más tarde que nunca, coqueta y muy bien vestida, saludando a todo el barrio. Y hay una caricia tal, subiendo por tu cintura, luego besaré tus labios, tu cuello, tu sin razón, y tú me dirás, mi amor, he llegado un poco tarde para dejarte escribir hermoso verso de amor que mi bailar necesita. Un poema melodioso que te arranca una lágrima, así no podrás dudar que mi deseo te ama. Y luego al verte llegar, tal vez más tarde que nunca, coqueta y muy bien vestida, saludando a todo el barrio. Y hay una caricia tal, subiendo por tu cintura, luego besaré tus labios, tu cuello, tu sin razón, y tú me dirás, mi amor, he llegado un poco tarde para dejarte escribir hermoso verso de amor que mi bailar necesita. Espectadores, dejamos. Uy, se murió Amelia. Ah, no, ahí está, mira. Muy bien, pero es que a mí no me llegan muchos comentarios. A Norma le deben llegar más, ¿no? Muchas gracias. Me encanta el flamenco. Fantástico. ¿Te llegan? Mi enamorada de Boston está al habla. ¿Cambió de país? ¿Está en Nueva York ahora? Está. ¡Qué barbaridad! ¡Venga, mi niña, que vamos! ¡Venga, mi niña, que vamos! Donde descansan los muertos para que tengan su fiesta. Mueve tu cintura bien y deja
deja volar tus manos sin miedo, mi bella niña, que te acompaña mi canto. En ti cierra los ojos. Danzar de los muertos, la muerte siempre se frena y la muerte se aleja y la nueva vida viene cuando ella mueve elegante su cuerpo para el amor, mi niña, su cuerpo es belto, todo su cuerpo lindo. Temblando al viento. ¡Para el amor! ¡Mi niña! ¡Su cuerpo es bello! ¡Todo su cuerpo, niña! ¡Temblando! Vamos a dormir la siesta. Ni una risa de los dos, ¿sabes? A ver, no se asustan, ¿no? Somos todos... A ver, ¿cómo dice? Que
¡Que si somos todos adultos! Bueno, hay gente de, como yo, de 70 años, tenga cuidado. Va un hombre con su hija de 40 años al médico. ¡Ay, ay, ay, Dios mío! Y dice, mire, es que mi hija está muy triste, está muy, muy triste, es que no levanta cabeza y tal. Entonces el médico se queda a solas con la chica y tal, y le llega al padre y dice, mire, lo que necesita su hija es un coito. Dice, vale, pues muy bien, si usted lo dice, doctor, vale. A ver, aquí, ayudante, venga, tal. Se meten en una habitación y se empieza a escuchar, tal. Y ya el padre, todo mosqueado, le dice, mire, doctor, porque usted y yo sabemos lo que es un coito, si no diría que se la están follando, ¿eh? Muy bien. Una mujer le dice a otra, ¿cuánto me das por mi marido? Le dice, nada, el trato hecho. Está bueno. Está bueno. Me divorciaré por fin. Una especie de milonga. A Carlitos, el mudo, me lo pondré en la mano.
el silencio cuando corre puerta. A Carlito se muda y lo pondré en la boca para hacer el silencio cuando corre puerta. Para terminar. ¿Está? También para Estados Unidos. Cuando envejezca, cuando mi piel se caiga porque soy incapaz de sostenerla, entonces mi palabra levantará la voz, agonizando el canto se hace más fuerte que viviendo. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias.